Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуа, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагъды лӕгтӕй. Бӕлон. Ахӕсты рудзынгмӕ бӕлон ӕрбатахти. Рудзынджы размӕ ӕрбадти тӕрсгӕ, сусӕг ӕнӕуӕндгӕ ахӕстмӕ бакасти. Чи уыдзӕн, загъта ай, дистӕгӕнгӕ. Ахӕст дӕр бӕлоны мидӕгӕй ауыдта. Басидтӕм бул-бул-бул, зӕгъгӕ, сындӕг. Сау дзулы муртӕ йын рудзынгӕй раппӕрста, уый дӕр сӕ ауыгъта тагъд-тагъд цӕрдӕг. Сахуыр ис бӕлон, хъӕлдзӕгӕй ӕрбатӕхы, бакӕсы ахӕстмӕ райгӕ цӕстӕй. Ахӕсты зӕрдӕ дӕр бонау ӕсрухс вӕййы, уарзон лымӕн рӕвдаугӕ уындӕй. Бонау ӕсрухс вӕййы, бирӕ фӕндиӕгтӕ сызмӕлынц ахӕсты хуылфы ӕнцад. Царды хъуыдытӕ йӕ хуыздӕр бӕллиццӕгтӕ, цинджын сӕрибар йӕ уарзондзинад. Везертӕ хорз телекӕсджытӕ нӕ алӕвӕрды хъайтар уыд литературон критик, революционер, ӕхсӕнадон архайӕг, поэт, драматург, прозаик, тӕлмацгӕнӕг. Гӕдиаты Секъайы фырт Цомахъ. Гӕдиаты Цомахъ ӕцӕг домбай уыдис. Афтӕ чи зӕгъы, зӕгъгӕ, ном ӕрмӕст фӕдзурынӕн у, уыдон рӕдийынц. Адӕймагӕн йӕ ном йӕ уды фарн февдисы ӕмӕ Цомахъ суанг уӕларвон зӕдты ӕвзаг, поэзийы дӕр уыдис ӕцӕг домбай. Бирӕ тынг бирӕ цӕмӕйдӕрты уыдис ӕмӕ у бафӕзминаг. Ӕмӕ йын йӕ дзырды рӕсугъд кӕлӕнтимӕ никӕй ӕвзаг ис, абарӕн у зӕлланггӕнӕг, нӕргӕ ӕмӕ садоны донау сыгъдӕг. Цомахъ уыди ахуыргонд адӕймаг, тынг рӕстдзинадыл тохгӕнӕг, сӕрибарыл тохгӕнӕг. Цомахъ уӕндон ныхас кодта алхатт дӕр. Уый бирӕтӕн дзырдта, ма дзур чысыл стӕм, ма дзур тӕрсгӕйӕ, ма чысыл стӕм, фӕлӕ дӕуӕн ныхас хъуамӕ уӕндонӕй зӕгъай. Уый ӕппындӕр ницӕмӕй тарсти. Ӕмӕ йӕ адӕмы сӕрыл куы стох кодта, уӕд уыцы рӕстӕджы-иу ахӕм лӕппуты рцахстой ӕмӕ-иу сӕ Сыбыры хай фӕкодтой, цӕмӕй адӕмы ма змӕнтой, зӕгъгӕ. Цомахъ революцийӕн ӕххуыс кодта фыссӕнгарзӕй. Йӕхӕдӕг тохы нӕ бацыдис, хӕцӕнгӕрзтӕ мигӕнӕнтӕ нӕ райста, фӕлӕ йӕ фыссӕн сисӕй тох кодта. Ӕмӕ уыцы тох мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр ахсджиагдӕр вӕййы. Ууыл та дзурӕг сты, хицауад йӕ фӕстӕ куыд тынг зылдысты, куыд куыдӕй хъавыдысты алыварсӕй фелхыскъ кӕнынмӕ, фӕлӕ уӕддӕр-иу сын куыддӕр амӕлттӕй нӕ рауадис. Ныр фӕстаг фӕстаг ӕртах уыдис уый, ӕмӕ 1906 азы Цомахъ рауагъта ирон газет. Ӕмӕ газетӕй бирӕ номыртӕ нӕ рацыдис, фӕлӕ ӕхгӕд ӕрцыдис цӕмӕн? Газеты мыхуыр кодта йӕ революцион хъуыдытӕ, йе мдзӕвгӕтӕ, стӕй ноджы ма чи архайдта уӕды рӕстӕджы, уыдоны хъуыдытӕ дӕр. Хицӕуттӕ уыдон рахатыдысты, адӕмыл куыд ӕндавынц Цомахъ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ Сыбыры хай фӕкодтой. Кӕд поэты тухитӕ йӕ сабибонты стонг рӕстӕджытӕй райдыдтой, кӕд ахасты дӕр Сыбыры, хӕсты уазал ӕмӕ низӕй сад, ӕмӕ йын йӕ уарзон Ирыстонмӕ рыздӕхыны ныфсытӕ тадысты, кӕд советон дуджы дӕр цардӕй ницы уыдта ӕмӕ фылдӕр рахау-бахаутыл уыдис, цалдӕргай азты иунӕг аивадон рӕгъ сфӕлдисын дӕр нӕ бацис йӕ бон, зӕгъгӕ, уымӕн зӕгъы Джусойты Нафи, уӕддӕр йӕ сӕр ӕмӕ йӕ аивад дӕлӕмӕ никуы ӕруагъта. Цомахъы дӕр Сыбыры хай куы фӕкодтой, уӕд уым дӕр иу ран нӕ лӕууыди, дуне ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста хицӕн ӕмбырдгондӕй рацыдысты мӕгуыры, фӕлӕ уым рацу-бацу кодта ӕмӕ мӕгуыр сывӕллӕтты тымбыл кодта ӕмӕ сын кӕсын ӕмӕ фыссын ахуыр кодта. Ныр Сыбыры чи уыдис, уыдон мысинӕгтӕм гӕсгӕ Цомахъ уым дӕр йӕ куыст нӕ уагъта. Кӕд ӕмӕ йӕ хъуыддаг бамбӕрста, Сыбыры хай фӕцис, уӕддӕр йӕ къухтӕ не руагъта, фӕлӕ дарддӕр куыста. Уым дӕр адӕмы хсӕн ауагъта-иу литературон изӕртӕ, иу ахӕмы Герценӕн дӕр сарӕзта литературон изӕр, зӕгъгӕ. Куадзӕн, куадзӕн нӕм ӕрцыдис, ӕмӕ уыцы куадзӕны бӕрӕгбоныл сӕмбӕлыны руаджы, зӕгъгӕ, Герценӕн хъуамӕ изӕр арӕзт ӕрцӕуа. Сарӕзта йӕ, ӕнтыстджыны нацыдис уыцы изӕр, базонын сӕ кодта Герцены сӕйрагдӕр хъуыдытимӕ. Цомахъӕн йӕ революцион тохы кой куы кӕнӕм, уӕд ӕнӕбанысангӕнгӕ нӕй йӕ фыд Секъаимӕ сӕ ахастыты тыххӕй. Нафи зӕгъы: Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста йӕ царды Секъа, фидар хӕххон лӕг, бафӕрӕзта сын, батыдта сӕ. Фӕлӕ йын 1400 ӕстӕм азы ӕвдӕм марты йӕ уарзон фырт Цомахъы куы рцахстой, уӕд ын уый йӕ зӕрдӕ амардта. Ӕнӕбындуронӕй нӕ дзуры Нафи. Фыд йӕ фыртыл, цы зӕгъӕн ис, генион ӕмдзӕвгӕ сфӕлдыста, цъиу йӕ лӕппыныл хъарӕг кӕны, уый кӕсгӕ зӕрдӕйы тугтӕ ныттӕдзынц, йӕ аивтӕй адӕймаджы нал фӕфӕнды фӕхицӕн кӕнын. Ирон лӕг йӕ хъӕбулмӕ йӕ зӕрдӕйы уарзт ӕргом никуы ӕвдыста, фӕлӕ Секъа раргом кодта фӕсномыгӕй цъиу ӕмӕ йӕ лӕппыны ахастыты хуызы. Кӕд дӕ сау тӕнхъуын цыбыр коцора цӕргӕс бындзыккӕй йӕ ныхтӕй исы, кӕд дӕ сау буар додоймӕ къона Цӕгаты бӕсты ихӕнӕй ризы, кӕд дӕ урс буар искуы ихы бын ӕндон цъӕх дурау уарӕнӕй тайы, кӕд дӕ сонт зӕрдӕ уӕ мӕ хуры тын фысы уӕрыккау ме рдӕм ӕхсайы. Ӕмдзӕвгӕ кӕцыфӕнды рӕнхъы дӕр уынӕм авторы стыр уарзт йӕ фыртмӕ, ӕмӕ йын ахӕм уарзтӕй дзуапп кодта фырт йӕхӕдӕг дӕр. Цомахъ йӕ фыдӕн ахӕм кӕстӕр кӕй уыд, уый бӕрӕг у йе мкъай Гӕдиаты Наталийы мысинӕгтӕй. Сыбыры куы уыдысты, уӕды дугӕй. Уый тынг мысыд йӕ райгуырӕн Ирыстон, йӕ бинонты, йӕ уарзон ӕмгӕртты. Уӕлдай тынгдӕр та мысыд йӕ фыды. Фыд ӕмӕ фырты сӕ аивад ӕмӕ рӕстдзинады сӕрыл сӕ иумиаг тох иу кӕнынц, стӕй сын сӕ кӕрӕдзи цур сӕ кӕрӕдзи ӕфсӕрмӕй нӕй мӕгуырау уацмыстӕ сфӕлдысыны бар. Ахӕм стыр ӕмӕ сыгъдӕг уарзтӕй адӕймаджы, уӕлдайдӕр поэты риу йедзаг куы уа, уӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕ зӕрдӕйы дуӕрттӕ ма ратоной ӕмӕ пӕрпӕргӕнгӕ ма ратӕхой, уый гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ Цомахъӕн уыцы стыр ӕмӕ рӕсугъд фӕндтӕ йӕ риуӕй уымӕн стахтысты, Фыдыбӕстӕ ӕмӕ йе фхӕрд адӕмы сӕрыл тохы хуызы. Цомахъ бӕллыди, цӕмӕй адӕм хорз цӕрой, цӕмӕй размӕ цӕуой ӕмӕ уымӕй ныффыста амондмӕ цӕуджытӕ. Амондмӕ цӕуджытӕ адӕмы фӕлгонц сарӕзта, размӕ чи цӕуы, ӕви тынг рӕсугъдӕй сӕ равдыста. Иу ныхасӕй йе мдзӕвгӕтӕ дӕр ӕмӕ йӕ радзырдтӕ дӕр сты тынг рӕсугъд. Фыдӕлты намысы уый колхозон арӕзтадты равдыста, кулакты ныхмӕ фӕдзырдта, мӕгуыр лӕг куыд рӕзтис, ног цардаразгӕ аудӕттыл фӕдзырдта. Сыбыры чи уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст иунӕг нӕлгоймӕгты-иу нӕ ӕрвыстой, фӕлӕ-иу хатт уыдис афтӕ, ӕмӕ бинонты ӕмткӕй Сыбыры хой фӕкодтой, уыдоны хсӕн-иу уыдис сывӕллӕттӕ дӕр. Уыцы сывӕллӕттӕн Цомахъ йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кодта, йӕ бон цас уыд, уыйас архайдта семӕ. Иуахӕмы уӕд нӕма Цомахъ бинонтӕ йын нӕма нӕ уыдис, ӕмӕ цалынмӕ Сыбыры хай нӕ фӕцис, уӕдмӕ базонгӕ Наталья Мусьпанимӕ. Зонгӕ та куыд баисты, ӕхсӕвы, зӕгъгӕ, Цомахъ кӕцӕйдӕр рацӕйцыдис ӕмӕ цавӕрдӕр хъӕртӕ хъусы. Йӕхи баввахсдӕр кодта ӕмӕ уыны ӕвзонг чызгмӕ чидӕртӕ йӕм уӕлдӕйттӕ дзырдтой. Уӕд Цомахъ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд хъайтар, хъайтар ирон лӕг, афтӕ бацыдис ӕмӕ ныр сӕ нӕмгӕ фӕкодта, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ бӕлвырд у уый, ӕмӕ фервӕзын кодта Натальяйы. Уымӕй фӕстӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзимӕ фыстой, ӕмӕ Сыбыры хай куы фӕцис, уӕддӕр Наталья йӕ фыстӕджытӕ фыста, афтӕмӕй Сыбыры цы азты уыдис, фенцондӕр-иу кодта Цомахъӕн йӕ цард. Ныр фыстӕджыты-иу Цомахъ арӕх фыста, зӕгъгӕ, сом та мыл цахӕм бон ӕркӕндзӕнис, уымӕн бынтондӕр ницы зонын, мӕ къухтӕ, дам, афтӕ ныссӕлынц хатт, ӕмӕ ма, дам, мын рауайдзӕнис фыстӕг ныффыссын, уый бӕрӕг, дам, нӕу. Уымӕн загъта Тыбылты Александр. Цомахъ йӕ амонд сбаста дзыллӕйы амондимӕ. Фӕлӕ Цомахъ стыр поэт ӕмӕ адӕмы сӕрыл удуӕлдай тохгӕнӕг тынг хорз зоны, уыцы тохы хъӕрмӕ рӕстӕгыл куыннӕ сыстой, сӕ бортӕ рӕстӕгыл куыннӕ райсой, уӕд байрӕджы кӕндзысты. Ныфсджынӕй уымӕн сиды йе фхӕрд адӕммӕ. Сызмӕлут иумӕ, тохы гӕрӕхтӕ арвау куы нӕрынц фӕдисы нысаны. Рацӕут, фӕсивӕд, рацӕут, лӕгтӕ, равдисут сахъдзинад хӕсты заманы. Ссӕдзӕм ӕнусы Цомахъ кӕд уымӕй размӕ уыдис поэзийыл хӕст, фылдӕр поэтикон уацмыстӕ фыста, уӕд ссӕдзӕм азы фӕстӕ райдыдта фыссын прозӕйӕ дӕр. Ӕмӕ йын сты тынг цымыдисон, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, йӕ прозӕйӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон сты дыууӕ дидинӕджы ӕмӕ хӕлуарӕг ӕмӕ мыдыбындз. Кӕд ма бирӕ не сты, уӕддӕр фыццаг Цомахъ ӕрбахаста уыцы традици ирон литературӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цомахъӕй йӕхӕдӕг нӕ рымысыдис, уымӕй размӕ ма уыдис бирӕ зынгӕ фысджытӕ, уый Короленко, уый Тургенев, Артюр Рембо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ Цомахъ дӕр йӕхи уыцы фадыджы бафӕлвӕрдта ӕмӕ йын рауадысты тынг гъӕдджын. Уым нын дыууӕ дидинӕджы хуыз равдыста дыууӕ адӕймаджы хуыз. Иу цӕры хохы цъуппыл, йӕ сӕрмӕ никӕй хӕссы, уӕлиауӕй ракӕс-бакӕс кӕны, йӕ бынмӕ чи цӕуы, уыдонӕй. Уый равдыста ахӕм адӕймаджы фӕлгонц, кӕцы йӕ сӕрмӕ у, нӕ сӕрмӕ хӕссон у, адӕмы нӕ уарзы, никӕй уарзы. Мацы хӕххон дидинӕг куы ракасти бынмӕ, уӕд далӕ кӕрдӕджыты хсӕн иу рӕсугъд дидинӕг зайы. Мӕн афтӕ цы дам дӕ, цы, ам дам уыцы ӕмбыд кӕрдӕджыты хсӕн цы цӕрыс? Мӕни загъта, нӕ, зӕгъгӕ, ӕз адонимӕ иумӕ цӕрын, ссал кӕйдӕр уарзын, бакӕс-ма уӕртӕ, чызмӕ лӕппу рацӕуынц, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ уарзондзинадӕй йедзаг сты, ӕз сын ам бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ цӕттӕ кодтон. Уыдонмӕ мыдыбындз хӕххон дидинӕг кӕсы мӕ дистӕ кӕны. Сӕрӕй, дам, адӕмы мӕттӕхи ма айстай. Быдырон дидинӕг загъта, ӕхсӕвӕ куы байди, хӕрзӕхсӕв, дам, у, дӕ цард, дам, дӕхи фӕндиаг уӕд. Мӕ кӕрдӕджыты хсӕн йӕхи рӕмбӕхста мӕ бафынӕй мӕ ӕхсӕвы хӕххон дымгӕ, хъызтӕмхӕст дымгӕ куы бавнӕлдта йе къухтӕм, уӕд хӕххон дидинӕг кӕуыл баӕнцой кодтай, уый нӕ уыди, уазалы барызти ӕмӕ амарди. Цомахъ нын быдирон ӕмӕ хӕххон дидинӕджы хуызы равдыста адӕмы. Адӕймаг дӕр хъуамӕ афтӕ уа, иунӕгӕй цӕрӕн нӕй, адӕймаджы хсӕнад хъомыл кӕны. Ӕмӕ хсӕнады куыннӕ схъомыл уай, уӕд ӕгъдау дӕр ӕхсӕнад дӕтты, хъомыл дӕр ӕмӕ размӕдзыд дӕр. Цомахъайы дзырды ӕцӕг стыр дӕсны кӕй уыдис, уый бӕрӕгӕй зыны, йӕ уацмысты адӕймаджы зӕрдӕйы рӕвг тынг бӕлвырд бӕрӕгӕй кӕй фӕзыны ӕмӕ уый уайтагъд суанг фыццаг рӕнхъытӕй чиныгкӕсӕгмӕ кӕй рахизы, уымӕй дӕр. Тыбылты Александр дзы уымӕн загъта: Революцийы цӕхӕрӕй судзы йӕ зӕрдӕ поэтӕн. Йӕ тохмӕ сидӕг ӕмдзӕвгӕ адӕм райдауы афтӕ. Адӕм куы стыхсой цагъайраджы цардӕй, адӕм куы бамбарой се фхӕрд сӕ марӕг, зонӕд, кӕй сыстдзысты иу бон хъыгдардӕй, зонӕд, кӕй фехъуысдзӕн иу бон сӕ зарӕг. Цомахъӕн йе мдзӕвгӕты зындгонд цикл Ахӕстоны фыстытӕ ӕнкъард удмарӕн зӕрдӕ уагӕй райдайынц ӕмӕ сӕ фыццаг дзырдтӕй адӕймаджы хъуыды ӕрцахсынц. Цомахъ йӕ иннӕ прозаикон уацмысты дӕр тырныдта, цӕмӕй йӕ адӕм бамбарой, ӕдых не сты. Иунӕг адӕймагӕн йӕ бон ницы у, фӕлӕ адӕм куы рбатымбыл уой, адӕм иухуызонӕй куы сдзурой, уӕд сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бантысдзӕнис. Прозаикон уацмыстӕй дарддӕр ма Цомахъ драмон уацмыстӕ дӕр фыста. Ӕмӕ йӕ драмон уацмыстӕ дӕр лӕмӕгъдӕр нӕ уыдысты. Сӕ сӕйрагдӕр у Ос-Бӕгъатыр. Кӕуылтыл у, уый нын равдыста ирон фӕтӕгы тох. Хуссары гуырдзыйы ӕлдӕртты ныхмӕ ӕмӕ Цӕгаты та кӕсгон ӕлдӕртты ныхмӕ. Ӕмӕ куыд хуызӕн фӕтӕг уыди, хӕуи Ос-Бӕгъатыры рӕстӕджы ирон стон ярӕнтыл куыд ахӕцыдис, афтӕ никӕцы рӕстӕджы. Ӕмӕ уый дӕр мард ӕрцыди гуырдзыйы къухӕй, кӕй сыл баууӕндыди хӕуи тыххӕй. Цымыдисон ма у йӕ иннӕ драмон уацмыс Амондмӕ цӕуджытӕ. Ныр амондмӕ цӕуджыты ӕвдисы революцийы хабӕрттӕ 1917-ӕй 18-ӕм азмӕ. Уыдон дӕр сты тынг цымыдисон, ӕмӕ нын цӕмӕн афтӕ хусӕй нын сӕ нӕ радта, куыд факттӕ, фӕлӕ адӕмы цардыл сӕ бабаста уыцы историон цаутӕ, ӕмӕ уымӕй уымӕй у цымыдисондӕр ӕмӕ поэтикондӕр, зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр. Сӕйраг архайджытӕ сты мӕгуыр бинонтӕ, сӕ цард сын аивӕй равдыста, мӕгуыр адӕм куыд тухӕн цард кодтой, гӕрыстӕмӕй хӕдзары афыстӕй дӕр зыны, тынг фыдмӕгуыр бинонтӕ кӕй сты, фӕлӕ уыимӕ сты адӕмуарзон, уыимӕ сты хӕларзӕрдӕ, хъӕубӕстӕ дӕр сӕ уарзынц ӕмӕ сын аргъ кӕнынц. Хъӕубӕстӕ сӕ кӕй уарзынц, уыдӕтты ӕвдисӕнтӕ дзы бирӕ ӕмбӕлы драмон уацмысы. Сыхӕгтӕ дӕр-иу сӕм фӕкастысты, адӕм кӕрӕдзийыл хъуамӕ хӕцой нӕмӕнгӕй. Ӕмӕ уыцы кӕрӕдзийыл хӕцындзинад цы ӕвдыст цӕуы, бинонтӕм кӕрдзын нӕ уыдис. Ӕмӕ сыхаг ус йӕ чызджы ӕрбарвыста ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕгуыр бинонтӕн сӕ сывӕллӕтты бафсӕста. Уый цӕуыл дзурӕг у? Хъӕубӕстӕ сӕ кӕй уарзтой, кӕй сын аргъ кодтой, стӕй цард афтӕ у, ӕмӕ ӕрмӕст дӕхи гуылы бын хъуамӕ ма нзарай, фӕлӕ искӕуыл дӕр ма хъуамӕ хъуыды кӕнай. Ӕмӕ Мӕн уырны, ацы бинонтӕ сӕхӕдӕг дӕр хъӕубӕсты хафтӕ кӕй уыдаиккой коммӕгӕс, стӕй сӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты ӕгъдауджын. Цомахъ йе сфӕлдыстады цы зӕрдӕйы уаг февӕрдта, уый бирӕ фысджытӕн уыд ӕмӕ у фӕзминаг. Цомахъӕн йе взаджы цъуппыл сыгъзӕрин ӕвӕрд уыдис. Йӕ прозӕйы дӕр, йӕ поэзийы дӕр, йӕ драматургийы дӕр, йӕ публицистикӕ ӕмӕ литературӕзонынады дӕр уый цы сыгъзӕрин ӕвзагӕй фӕкодта куырыхон ныхӕстӕ, уый стыр, бӕллиццаг ӕмӕ цымыдисон у. Сыбырӕй куы рцыдис, уӕддӕр тох кодта. Цомахъ тох кодта, йӕ фысын нӕ уагъта, бирӕ бӕрнон стыр бынӕтты фӕкуыста. Ӕмӕ хохӕн фысджыты ма кӕсӕм, мӕ рохбаты бассой, уый гӕнӕн нӕй, уый гӕнӕн нӕй. Уый уӕд махӕн мах сӕрыстыр стӕм нӕ фысджытӕй, ӕмӕ сӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр хъуамӕ ахуыр кӕной мӕ сӕ кӕсой мӕ фӕрсой. Ныр Цомахъыл цасфӕнды куы дзурай, уӕддӕр сӕйраджыдӕр хъӕуы йӕ кӕсын. Иу хатт ӕмӕ дыууӕ хаттӕй ницы рауайдзӕнис. Арӕх куы кӕсай гӕрӕстӕмӕй иу уацмыс бакастӕ нӕ ӕмӕ та иу мӕй фӕстӕ бакастӕ, уӕддӕр та дзы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ разыны. Йӕ уацмысы ма саразы бирӕ абарстытӕ. Зӕгъӕм, амондмӕ цӕуджыты ахӕм абарст у уый, ӕмӕ хистӕртӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр зарынц Чермены зарӕг, Тлаттаты Чермены. Цомахъы нӕ фысджытӕй тынг бирӕтӕ амонд нӕ фӕцис нӕдӕр царды бонтӕй, нӕдӕр царды уавӕртӕй, цӕмӕй хӕстӕй раргом кодтаид йӕ курдиат, адӕмы рӕгъмӕ рахастаид йӕ зӕрдӕ ӕмӕ йын йӕ зонд цы дзырдтой, ӕппӕт уыдон. Фӕлӕ Секъайы уарзон хъӕбул Цомахъ йӕ номыл гадзрахатӕй никуы рацыд, уыдис ирон аив дзырды ӕцӕг домбай.